Алтыс төгүлүн барар республика таһымнаах волейболга күрэхтэһии быйыл Василий Степанович Кынатов сырдык аатыгар бэчээт күнүгэр түбэһиннэрэ ыытыллыбыта бэлиэ суолталаах. Кини отуттан тахса сыл типографияны салайбыта. Маны тэҥэ улууска волейбол көрүҥэ сайдыытыгар сүҥкэн кылааттаах ытык киһи. Элбэх ситиһиилээх этэ. Республика чиэһин көмүскээбитэ хаста даҕаны. Уонна Үөһэ Бүлүү сборнайыгар сылдьан республикаҕа бастаан тураллар. Өттүн тыллаахха. Бу күрэхтэһии биир сүрүн уратыта 800 аҕыйах ахсааннаах дьоҕус нэһилиэктэр икки ардыларыгар ыытыллара буолар. Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгиттэн бэрт күүстээх хамаандалар кэлэн бэртээхэй оонньууну көрдөрдүлэр. Онтон кыра нэһилиэктэргэ туох сүрүн кыһалҕа турарый? Холобура, Танда нэһилиэгэ урук тыһыынча этэ. Эбэскэ былаасаҕына билигин буола 500-тэн эрэ тахха киһи бар. Онон ити ыччат суох буоллаҕына төрөөһүн суох. Детсад уонна оҕо оскуола оҕотун ахсаана соответственно аччыыр. Оччоҕо холобура нэһилиэк нэһилиэк быһыытынан сайдарыгар даҕаны үлэлииргэ-хамныырга да ыараан Эмиэ ыччаттартан тутулуктаах диэн ыччат нэһилиэккэ тыа иһигэр тардыһар эбитэ буоллар бу нэһилиэктэр хайдыылаах уонна төн иннилэрин диэки барыахтара этэ диэн. Маны тэҥэ чуолаан ыччаты кытта үлэлэһэр, дьону-сэргэни чөл олоххо сыһыарар инструктордар, энтузиастар улахан өйөбүллэрэ суоҕа үлэни ыытарга эмиэ харгыстары үөскэтэр. Дьон чөл олоҕу тардыһыытыгар Хаамай үлэлээччи дьоннорбутун стимуллааһыҥҥа сурук бэлэмнээммит киллэрдибит. Онон бу хамнаһаны биһин санаабар былаастарбыт, олохтоох улуустар, нэһилиэктэр өйүөхтэрэ дии саныыбыт. Үөһээ Бүлүү Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Ньурба, Сунтаар уонна Бүлүү улуустарыттан эр дьоҥҥо 10, дьахталларга алта хамаанда кэлэн, икки күн устата быһыылаах-хаһыылаах оонньуулар буоллулар. Биһи спортзалбыт үчүгэй. Ото биһи биһиэхэ волейболу Яковлев Эдуард Иванович аҕалбыта. Онтон кини хомойуох иһин билин хоох. Ону кини оҕолоро бу сылдьабыт. Биһиги буоллаҕына бу улахан күрэхтэһиигэ көрдөһүнэн киирдибит. Уонна биһиги венец зачет оонньоотубут. Эти мээ хаҥастары ынырыктан аһыннаах оонньуу барда этэ. Күрэхтэһии түмүгүнэн дьахталларга Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгин күүстээх хамаандата онтон эр дьоҥҥо Мэҥэ Хаҥалас Бэдьимэтин хамаандата бастаатылар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.